Tov. Erev Tov lekulam, sopi u le nao jouse, Be'ezrat Hashem, tu ahung lhung ding Shabbat na hi, Shabbat Nitzavim sim diu ahitan, Parashat Nitzavim. Tuni topic diu chu hile, Rosh Hashanah ni a dinga poimo. Tshuva, Tefillah, Tzedakah. Kisemthahna, ban le taona manna, ban le Tzedakah, charity. Hichu cheng hi ahin, Rosh Hashanah dinga loupi dihset chu. Hiche lah a chu tuni nikho a hi, tuni i parasha toh kitoh a, Parashat Nitzavim toh kitoh a, charity chungchang thu sei u hitin, charity jeh a itobang vantil hi, itobang vantil kikaisuh thei am? Vantil in itobang a eipanpi thei uvam ti chungchang thu Parashat Nitzavim toh mehbeh u hitin. Ahile tun, i parasha u, Parashat Nitzavim, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, וסודריכם, כל איש ישראל. Parasha uva hi, אתם ניצבים היום, tuni nikho a hi Pathen masanga ding nahi uve, ati chu. Pathen masanga ding ding nahi uve. Tuni nikho a היום ti chu. היום ati pa chu Zohar lekhabu in, tun i topic i lut masang uvin a Parashat Nitzavim introduction hin bol phot ning katin. Zohar lekhabu in ipi ti asei am, Nitzavim, היום ati pa chu ipi היום ham, ipi nikho ham ti chu. Ipi nikho ham ti ahile, Rosh Hashanah ahi ti chu. Kum jouse le, kum seh le, Parashat Nitzavim hi Rosh Hashanah masang Shabbat a chu teitei, Shabbat masang. Rosh Hashanah masang Shabbat a, Shabbat nukhah penpen a chu teitei ji ahi ti chu. Amo chu khah hilouvin, ahi ding monga kikoi ahi ti chu, Parashat Nitzavim hi. Hiche היום ati pa chu Rosh Hashanah nikho ahi ti chu. Rosh Hashanah nikho a hi mi jouse Pathen masanga thutanna maiya hung ding ding pa chu sei ahi ti chu. I koi ho tobang chu ding thei ding ham? Ipi, a ipi chu din ngai ham? Tou thei lou ham? Ipi jeh a din khelkhel ati ham? Gemara Masechet Rosh Hashanah in, בראש השנה נפתחים שלושה ספרים. Lekhabu thum akihong e ti chu. Rosh Hashanah nikho a hi lekhabu thum kihong intin, lekhabu thum ho chu ספרי צדיקים, ספרי בינוני, ספרי רשעים. Mi tzadik ho lekhabu toh, mi lai ho lekhabu toh, mi phalou ho lekhabu akihong e ti chu. Hiche cheng thum chu lekhabu thum kihong intin, mi tzadik ho chu tukum sunga mi tzadik ho chu apetpet na hinna lekhabu akijih lut. Beinoni ho ahile, Hoshana Rabbah chan chance kipe, Yom Kippur chan chance kipe. Ahile, kijih lut nailou, hinna ding toh thina ding a kijih lut nailou. Rasha, mi phalou pa ahile, thina lekhabu a kijih lut pai e ti chu. Ahile tun, hiche lekhabu thum ho chu. Tzadik pa chu hinna lekhabu a apetpet in, Rosh Hashanah ni apetpet in, tzadikim pa chu hinna lekhabu a kijih lut tai. Rasha mi phalou pa chu thina lekhabu a kijih lut ta. Ahile ipi jeh a Rosh Hashanah kichai, Yom Kippur hung kichai ta, Sukkot jong kichai ta, Hoshana Rabbah hung kichai ta, ipi jeh a apetpet na Hoshana, Sukkot hung kichai chai le, mi tzadik pa dammo a hospital gei a thi pai ham? Ipi jeh a Rasha pa chu akum akum a dam be nalai ham? Hiche pa ho chu tunlai i topic jong hipon, Shabbat kit le seinau hitin, hapta kit le hiche chu i topic a in nei diu, in sei diu hintin. Tunia i seinom u chu hile, lekhabu thum ho chu. Hiche lekhabu thum ho toh parasha, Rosh Hashanah ni a Pathen in lekhabu thum ahong e ati te ho toh, tuchung i parasha uva thucheng atem. Abul patpatna, i parasha abul patpatna thucheng pa, atem ati pa chu. Atem thucheng chun avetsah e ti chu. Atem thucheng hin, hinna lekhabu, thina lekhabu, Beinoni lekhabu, Rosh Hashanah ni a lekhabu thum kihong ho sese hi avetsah e ti chu. Ipi ti avetsah ham? I gultuh le ahile, atem chu na gultuh le ahile, puzzle a um hintin, puzzle pa chu na gultuh le ahile, ipi potdoh am tile, atem spelling chu Aleph, Tav, Mem hintin, nangin na gultuh le ahile, Aleph chu, Aleph Bet a dinga amasa penpen hi ahi chu. Amasa penpen ahi tobanga chu, Aleph chu koi vetsah am, tzadik pa vetsah ahi chu. michonphapa vetsah. Michonphapa chu pehpeh na Rosh Hashanah nikho a, Rosh Hashanah tukum a dinga kum masapen, nikho masapen pen ni a ama chu hinna lekhabu a kijih lut ta. Aleph chu alphabet a dinga apatna hi tabang a. Mem, Mem ahile, Aleph Bet lah a dinga alailung lah ho apang ahi ti chu. Alailung lah ho a um ahi bang banga chu, Benoni hi chu, lekhabu nina pa chu na. Benoni lekhabu chu Rosh Hashanah a pat a Yom Kippur tokah chance kipe nalai. Yom Kippur a akisim thah dih lou ahile Sukkot gei chance kipe. Sukkot gei a akisim thah dih lou ahile Hoshana Rabbah gei phat kipe ahi chu. Hichu phat anei tin ahi chu. Hichu, chujeh a chu Benoni alailung a che bang bang le kikhom ji, bang bang le kikhom ngap lou ti ho. Achaina a chu Tav. Atem spelling a kona chu ipi kikoudoh thei ham tile Emet kikoudoh thei chu. Emet ti chu ipi ham, thutah, thudih. Ale thudih chu spelling chu ipi ham, Aleph Mem Tav. Aleph Mem Tav ahi banga chu Aleph chu tzadik pa hita, Mem chu Benoni pa hita, Tav chu alphabet a dinga jong achaina pen ahi bang banga, Rasha pa jong tukum a dinga ahinkho achaina hitai, tin ahi chu. Rasha pa chu thina lekhabu a kijih lut e ti chu. Ale tun, Torah kiti chu thudih hin tin, chonset kiti chu jouthu hin tin, Torah mitzvot kibol ho kiti chu thudih ahi chu. Chonset bol ho, chonset thil bol ho chu thudih lou. Zohar lekhabun ipi ti asei ham, thudih lou chun Chachamim te in, thudih lou chu keng anei poi, thudih in keng anei e ti chu. Hitobang ma chu i parasha uva, ipi asei ham, atem nitzavim, nitzavim ti chu ipi tina ham, na din diu tina ahi chu, nitzav ti chu din di tina ahi chu. Hiche na din diu ati pa chu, Rosh Hashanah ni a na hung din diu ati chu. Koi tabang ho chu ding thei ding ham iti ahile, thudih jui ho chu ding ding ati chu. Ajeh chu jouthu kiti hin keng anei poi ti chu. Jouthu kiti chu sheker ahi chu, sheker. Sheker chu ipi ham, keng neilou tina ahi chu. Keng neilou banga chu, Nitzavim Rosh Hashanah ni in amaho hi dinna ding keng anei pouve ti chu. Torah mitzvot a kisabui ho, Torah mitzvot bol ho, jui ho chun keng anei uvin, Nitzavim din ding ati nikho in ading thei uve ti chu. Chukit jongle, tuchung Sabbath hi, Sabbath Mevarchim ahi chu. Hapta kit kit khu Rosh Chodesh ding ahi ahile, tu Sabbath teng le hin kiphong ji ahi chu. Rosh Chodesh ding kiphong doh ji ahi chu. Nikho ding, iti nikho hi ding, date ijat hi ding, pung ijat hi ding, ti kiphong doh ji. Ahivang tuchung Sabbath hi Sabbath Mevarchim ahi jing vanga kiphong lou ahi ti chu. Kiphong doh lou di. Rosh Chodesh kiphong doh lou. Sabbath ni a kiphong doh lou. Ajeh chu ipi ham iti ahile, Satan hin kum lhung keiya Rosh Hashanah ding nikho hi eingah u ahi ti chu. Achan lheh jing ahi ti chu. Hiche nikho teng le hin, Am Israel te hi akipalna diu, lamkah lah a akipalna diu, kana gon tei ding ahi tia hi kigingsa um ahi ti chu. Ahivanga aman ahet lou khat chu, iti nikho hi ding ham ti hi ahe chen poi ti chu. Tia chu eihon jong kiphong lou ahi chu. Iphon lou uva ahile Satan in ahet lou ahi chu. Eisuboi louna thei, eisuboi thei louna ding uva chu kiphong lou. Ti chu introduction hin tin. Ale tun, Atem Nitzavim ti chu din ding tina ahi a. Lihiyot lo le'am, Pathen in kamasanga hung ding uvin, keima nam ding, keima mi dinga kakilah ding nahiuve, ati tabang ahi ti chu, atina tabang ahi chu. Ale, ti chu ipi toh tekah ham tile, Nitzav Pathen koma idin ahile, ilungmong intin, ilunglen intin, lengpa chapa, haosapa chapa, mi haosa chapa kiti ho, Bill Gates cha kiti ho, example a, lehavdil. Hiche ho tabang chate ho hi alung jong len intin, lungneo jong anei lou diu ahi ti chu, lungkhamna jong anei lou diu ahi ti chu. Hitobang ma chu lengpa koma, lengpa toh kinai tah a um chu, koi ham alungmong lou di? Koi ham alungneo dinga? Lengpa side na um jing jeng a chu. Lengpa side na um jing jeng thei chu koi alungneo ding, koi ba lungneo ding ham ti chu. Gaon mi Vilna in ipi ti asei ham? Bereshit bara Elokim et hashamayim ve'et ha'aretz. Atina a chu Pathen in Chaf Aleph, Aleph, Chaf, Vav na chu. Chapter 1, Bereshit chapter 1, bung 26 na chu. Ipi ti asei em ti ahile, Na'aseh Adam betzelmenu vekidmotenu ati chu. Gaon Mivilna in. Gaon Mivilna in ipi ti asei em. Bereshit bara Elokim et hashamayim ve'et ha'aretz, Pathen in leiset chu ahin sem e ati chu la. Ama sem chu la, achanga sem chu la. Achuti ahile bung 1, chang 26 na a chu ipi ti asei kit tam, Na'aseh Adam betzelmenu. Na'aseh, ma ze na'aseh, na'aseh chu ipi o, bol u hite ti chu. Eiho lim le gung melin, eiho lim le gung melpu in mihem sem u hitin, ama hin leiset chunga, tui chung hihen lang, sate chung hihen le, ima jouse chunga thuneina piu hite, ti chu. Bereshit chu sim ta vang. Bung 1, chang 26 na chu. Hicha chu na'aseh eiho ati pa chu koi ham eiho chu. Pathen chu khat seh bou hilou o. Ipi jeh a eiho ati o. Pathen tamtah um hile kilom ta chu la. Gentile te, Greek te ho in atahsan nau banga chu. Tui Pathen aumin, van Pathen aumin, mei Pathen aumin, hui Pathen aumin, Pathen jat jat aume atiu ahi chu. Pathen khat seh bou hi chu ho, tahsan dungjuia chu. Achuti ahile ipi jeh a Bereshit na chu na'aseh Adam betzelmenu, eiho lim le gung melin, Pathen ijat lom lom uma eiho lim le gung melin ati ham. Rashi in, amuna chu. Hiche kiseina mun. Bereshit bung 1 chang 26 na a chu anoi lama chu Rashi in ipi ti asei ham itile, Hu yityaetz im hamalachim. Aman akihoupi chu Pathen ho hilouvin, vantil ahi ti chu. Vantil te adoh ahi bou e ti chu. Hicha a kona Rashi in eihil nauva kona jildoh thei chu ipi ham tile, itobanga boss hihen lang Pathen chu leiset chunga a boss pen, leiset hin semtu, vantil te jong ama sem mama. Ahi jing vanga aman thil asem ding konin jong adong nalai e ti chu. Mihem pa ahin sem ding konin jong vantil te adong sese nalai e ti chu. Vantil te dong louva jong asem thei mama chu. Ama a hi chu la leiset chu. Ima jouse ama a hi chu la. Ama thu thu chu la. A boss pen hi chu la. Ipi atile Rashi in vantil te adoh sese ham ti ahile, hicha a kona Pathen in musar eihil nom u ahi ti chu. Eiho manner ding eihil u ahi ti chu. Ama a ding hilouvin, eiho a dinga, eiho eihil nom jeh uva hitia chu adoh ahi ti chu. Hitobanga chu, itobang boss hihen lang, itobanga thunei hihen lang, itobang haosa hihen lang, itobanga hijongle chun, nanoiya natong ho jong recommend la domdom in ti chu. Ale tun, Gaon Mivilna le lut kit le hen. Gaon Mivilna in ipi ti asei ham. Acharei shebara et hakol. Pathen in leiset a thil jouse ahin sem jou ta. Mihem pa chu ni ijat nia asem ham, ni gup nia asem ahi chu. A last pen, anukhah pen, amasanga gancha ho jouse jong asem jou hita. Hiche ho jouse ahin sem jou nunga chu, Pathen in ipi aseina ham Gaon Mivilna in iti ahile, gancha jouse ahin sem jou nunga chu, Rashi in ahile, vantil te adoh ahi ati hi a, eiho lim le mel pu in ati pa chu, Gaon Mivilna in ipi ti asei ham tile, gancha te adoh ahi ati ahi chu. Vantil te adoh ahipoi, gancha te joh adoh ahi bou e ati ahi chu. Gaon Mivilna in. Ipi jeh a o, Pirkei Avot a kisei. Pirkei Avot a isei bang uva chu, Pirkei Avot a ijil u chu. Pirkei Avot a chu ipi ti kisei ham. Gancha jouse dungjuia Pathen natoh ding dan eihil u chu. Ipi ti kisei ham. Hevei az kanamer, vekal keneser, veraz ketsvi, vegibor ka'ari, la'asot ratson avicha shebashamayim. Rabbi Yehuda ben Teima in ipi ti asei ham ti chu, Pirkei Avot a chu. Leopard bangin, leopard bangin kiletsah inlang, kihoisah inlang, kichapousah inlang. Neser chu muvan, ipi vacha ta, Neser chu eagle. Eagle bangin jang inlang, gang inlang ati chu. Eagle bangin jang le inlang, jang inlang, leng le le thei inlang, tina tabang hi chu kal veneser. Veraz ketsvi, tsvi bangin sakhi bangin lhaihat inlang, lhaigang inlang. Vegibor kari, humpi bangin hangsan inlang, namalam jon inte chu. Hiche jouse chu Pathen lungdei bolna dingin, Pathen natohna dingin, hitiho tobang chu higon, ati chu. Pirkei Avot na chu. Ana veleu chun. Tun, gancha ho jouse hi, Pathen in gancha asem jouse chu, ahina ding dungjui chetchet a asem, kikhel lamdang um theilou amaho chu. Example a rabbit chu. Rabbit bang chu gancha lah dinga ameidoi khat, ameisan khat ahi chu. Ama hi meisan intin. Meisan behseh a, jam jam jing, gancha thil git neo khat ajah jongle jam ahi chu. Tijeh a chu ama jong kakhop behseh tan, jinga pat in, humpi kisuh tange. Ti henlang hile, hithei dem ti chu, hithei lou ding ahi chu. Pathen in rabbit chu ahi ding monga, rabbit ding monga asem ahi jeh a chu, kisuh thei lou ahi chu. Rabbit a napen a hile, rabbit hiden inlang, rabbit nahi den ding, rabbit a nathi ding ahi chu. Rabbit chu. Kachim behseh tan, meidoi, meidoi jong, meisan, meisan jong, kachim behseh tan, jinga pat in, humpi kisuh tange, ati thei lou ahi chu. Rabbit in. Ale, tua isei bang uva chu, mihem in, ahivanga chu gancha in, hitobanga chu asei thei lou. Kachim behseh tan jinga pat humpi kisuh tange, ati thei lou. Mihem in vang chu, kachim behseh tan jinga pat in humpi hitange. Jingkah matah in kithou ing katin, kakhah khah le. Kithou ing katin, humpi bahkai bangin, humpi bangin thou ing katin, kamalam jon ing katin, kichat neilou in. Ka imut khop, ka imut khop, ka imut khop, ka imut khop lou. Deu lou in, thou ing katin, Pathen natong dingin, Shacharit mang dingin, houin jon inge. Ati ahi chu. Nati ahile, nahi thei ahi ati chu. Mihem pa chu. Tijeh a chu ipi kisei o Pirkei Avot na. Pathen in Naaseh Adam ti chu mihem sate adoh ahi ti chu. Ipi jeh a sate adoh, in seichet diu ahi chu. Pirkei Avot na Rabbi Yehuda Teiman, Ben Teima in asei banga chu. Pathen natohna dingin, humpi bangin hang inlang, leopard bangin kiletsah inlang, kihoisah inlang, fel inlang, neser bangin, eagle bangin fel inlang, chivi bangin, sakhi bangin, gangin, lhaitho in, mitzvah bolna ding lhaitho in. Jingkah kithona dingin humpi bangin lang, kichat nei hih inlang, nang natahsa imut nakhop, nakhop lou ho chu, gel poimo hih inlang, Pathen a dingin sungin ti chu. Ale, ani, gancha jouse chu. Ipi ati ahile, Rabbi Yehuda Ben Teima chun, mihem pa chu, mihem in Pathen natohna dinga, hiche ho tobang chu hi in, hiche gancha ahat bang chun hi igu in, ati a, gancha ho chu example a anei ham ti chu. Gancha ho example a neilou se, nei sese lou a jong, Pathen natohna dingin hangsan inlang, Pathen natohna dingin fel inlang, Pathen natohna dingin lhaitho in ati thei chu la. Agancha te min jaolou hi la. Ipi jeh a gancha min chu aphah sese ham. Ipi jeh a aphah sese ham iti ahile. Ajeh chu Pathen in leiset asem a chu mihem pa asem dinga chu gancha te adoh a, hungin, hung uvin, eiho lim le mel pu in mihem sem u hite. Humpi nahina hinla inlang. Eagle nang jong nahina hin choi inlang. Sakhi nang jong nalhaihatna nahina pa hin choi inlang. Mihem pa hiche tobang chu mihem pa sem u hite ti chu. Hijeh chun nangin mihem pa kiti chun ima jouse nang koma um soh kei ahi ti chu. Nahet lou hi bou ahi chu. Nahon ngai ahi chu, hong inlang, kupsa sunga, carton box sunga um hilou le, uphu sunga um, hiche pa chu nahon doh a, namanchah ngai ahi ti chu. Ajeh chu Pathen in, ima jouse, hiche ho jouse, hina jouse chu, nanpehsa, nankoipehsa ahitai ti chu. Amaho jal a nansem ahitan, amaho mangcha a nansem ahitan, hijeh a chu aneisa nahi ti chu, nakoma um ahi ti chu. Nakoma um hitan tin, nangin nahon doh a, nangin naman ding bou chu vah nei ta chu. Hiche jouse chu, Rabbi Yehuda ben Tema in, Heve az kenamer ati hilou na. Heve az kenamer ati ta ahile, ipi jeh a Pirkei Avot achaina lama chu, Az panim legehinom, uboset panim leGan Eden. Koitobang akiletsah, akichapousah chu Gehinom lampi ajot ding ahi ti chu. Az. Ajot. Abula chu ipi asei o. Pathen natohna ding az kenamer. Leopard bangin, kihoisah, kichapousah inlang, kiletsah inlang Pathen natohna dingin. Aphalama kiletsah in ti chu. Ahivanga chu ipi jeh a, Az panim legehinom ati kit ham ti chu. Kiletsah ajot mel kiput kiti chu. Gehinom lutna hi bou e ati kit nei chu, chaina. Hichea kona jildoh thei chu ipi ham iti ahile, Rabbi Yehuda ben Tema in eihil nom u chu, nahina pa, nakichapousahna pa chu, Pathen a dingin, aphalama dingin mangin ti chu. Namandan napui chu. Humpi bahkai banga nahatna, nafelna, namalam najot jingna pa chu, thilphalou bolna a. Chuvang hi, kon ipi sei le kabol ding chu tia thilse bol jing. Hangsan tah a bol jing. Thilse bolna dinga chu, World Cup vetna ding ahilou ahile, thilphalou khat um. Kolte Diwali ham, ahilou le ipi ham khat um, hiche ho vet nom jeh, ipi ham vet nom jeh a chong ga lhai tho jing. Sakhi banga lhai hat banga, sakhi lhai hat banga lhai tho jing. Hiche ho tobang, ahilou lama naman kha ngei ngei ahile, Gehinom lutna hi kit bou e ti chu. Ahile tun, mitzvah abana chu, Mishnah abana chu ipi asei ham. Hevei zanav la'arayot, ve'al tihi rosh lasho'alim. Humpi mei hi inlang, sial lu hi hi uvin ti chu. Sial lu hi sangin, nahi sangin, humpi mei hi jon ati chu. Hiche teni kah a chu humpi toh sial chu akikhetna ipi ham. Humpi toh sial chu ipi ham akikhetna hon. Ipi jeh a humpi toh sial chu example a anei teitei ham. Sial chu chalak ahi chu. Chalakna chu, chingna chu, chalak ahi chu, chalak thithet jing ahi chu. Ahile, ahivanga chu nahet lou khat chu ipi ham ihet, sial kiti chu alu ahei lele chu. Alu dah lele chu. Kihei lele, kihei lele, kihei lele chu. Ipi jeh a kihei lele ham ti ahile, koitobang eithat ding hung kha ding o. Koitobang kaning, kajit kavei a, ei attack gu um ding o. Ti ahi kiveng tah, kicha tah hi, alu ahei hei jing ahi ti chu. Phat jouse a alu ahei lele, alu ahei lele chu. Ajit avei achung anoi. Akona ei attack ding, eithat ding ahung kha dem. Ti kivenna a chu alu ahei lele ahi ti chu. Humpi ahi ahile, kihei lele lou ahi chu, amalam avet le, malam hi jing ahi chu. Chijeh a chu Pathen in ganchate jeng jong hi, lungsetna khothuna puma asem hintin. Ipi ti asem ham, sial kiti ho. In gancha kiti ho. Bong kiti ho jong hi veleu chun. Amit u asih lama um ve ta, ning lama um ve ta. Humpi sa attack ding, sa ne ding ho. Bong kiti ho chun sa aneh lou chu, sa adel uva aneh lou piu chu. Hampa neh u chu. Sa ne ding, sa adel a, hiche sa chu atha a, aneh ding. Hitobang sa ho chu, amit u amai lama um e ti chu. Humpi chu amit mai lama um in, humpi chu choet kadima. Ipi thu le la um jing jongle choet kadima, malam ajot ahi ti chu. Ama sanga hat jo hi jing jongle, akidelpi ngapchat ahi ti chu humpi in. Saipi jong khun meisan da hen lang saipi jong khu. Meisan da hen lang humpin attack abol khu, kichat da hen lang hile. Saipin humpi chu chun le achut peh di bou ahi chu. Sanga hat jo ahi chu. Humpi sanga sai hat jo mama ding ahi chu, thalam panga hung chu. Hat mama ding ahi vanga humpin kicha lou hila, attack abol ngapchat ahi chu. Chijeh a chu, itobang dinmun, itobang dinmun a dingin lang hijongle chun Pathen kin tohna ding chun kichat nei hih in lang humpi bang chun hih in. Humpi mei nahi meimei, amei nahi jing vanga chu humpi nahi chu la. Rosh le Soalim hi hi in ti chu. Sial lu hi hi in. Sial lu in kaning, kajit kavei a. Ho hin ipi ti eigel ding o. Ken hiche halakha chu kajui ahile min ipi ti eisei ding. Example a, Sheva Brachot sunga akicheng tha ho. Sheva Brachot sunga hi midang in a aman kha hon ahile, akicheng tha teni chun Sheva Brachot chu midang in a aman hon ahile, bracha asagi a sei thei lou ahi chu. Ahoi pen le deium pen, halakha dih pen chu mopa in a kibol a, mi jousen alahpeh ding jouse in jong mopa in a chu ana choi uva, aga loppi uva, aga nehkhompi u. Chuteng le chun mopa in a hi ahile, Sheva Brachot abon a kisei thei. Panim Chadashot melthah um a, mopa in a hi a, minyan alhin pou ahile, mopa in a chu Sheva Brachot abon a kisei thei. Mopa in ahi lou ahile, kisei thei lou ahi chu. Bracha abon a, Panim Chadashot um hen lang, melthah um hen lang, mi 10 lhing jong le, mopa in ahi lou jeh a sei thei lou. Hitobang ma a chu, eimite ho in, hitia chu iche lou ahile, nopmo sa ding tamsa atam uve ti chu. Hitia chu kabol lou ahile, kache lou ahile, min ipi ti eisei ding. Hichu ho chu. Sial lu hi hi uvin ti chu. Najit navei nasei ding pa chu gelkhoh hih in lang, Pathen thu pa adih a jui theina ding pa chu gelkhoh in lang, humpi bangin jit le vei ve louvin jangpet in chen ti chu. Ale tun. Pathen in, Pirkei Avot a chu, Pathen in hiche ho jouse chu nabol poupou a, humpi bahkai banga, humpi banga chu, cho'ed kadima, step nanlah poupou ahile, step khat beh beh hin song in ti chu, step khat beh beh hin song le chun aban ken kakithopi ding nahitai ti chu. Najit navei ding chu gel hih in lang, humpi bangin kal khat hin song poupou tang. Aban chu kei kahung kipat ding tai ti chu. Nan seise ding te ho, nan dem ding te ho, lungsunga kei kahung kichep ding. Amaho joh kithemmo sah diu ahitai ti chu. Hichan geiya chu Pathen in, yetzer hara, kikhopna ding hijing jongle, hoilai hijing jongle, Pathen kintohna dinga chu humpi banga iche pou a, kal khat isun pou le, aban chu Pathen in kei ka um e ti chu. Mehona. Ale tun. Injai siu sial chu. Pitgam in ipi asei em? Israeli te poetry in. Ipi ti asei em? Israeli te thuchih in. Dag met ati chu. Nga athi chu tui alung in, tui lung chun nga thi alhoh lele thei. Nga chu ahina ahile, tui lung jongle, ha lung in lung suh jongle, alhoh thei lou chu. Ajap thei chu tui, nga in tui chu. Hitobang ma chu, dan thupeh ho hi, ina asah lou ahile, atui lun dungjui jui a chu kiche chu, mihem hina dungjui jui a. Ijit ivei hina dungjui jui a kiche ahi ti chu. Hia chu, najit navei hina dungjui jui a nache a, halakha chepi lou pa chu, kihet ding khat chu, nga thi tabang chu nahi, tin ahi chu. Ale tun. Pathen in mihemte eisem uva chu. Jai sei bang uva chu. Ganchate koma chu na'aseh adam betzelmenu. Hung uvin, eiho lim le mel pu in mihem sem u hite ati chu. Hia chu gancha jouse chu hung uvin tin, mihem pa chu amaho hina jouse. Afelna ho. Agancha hinau hilou. Sakhi chun alhaihatna. Humpin ahansanna, hichu ahina jouse chu hung peh u ahi ti chu. Ganchate chun, example a, gancha ho chun hina khat anei uva ahile, hina khat bou ahi thei u. Mihem pa chu ima jouse kihi thei, bolmo kinei lou ahi chu. Hiding mo a chu Pathen in eisem hin tin. Ale tun, hiche, bong chun example a, bong chun hina khat anei ahi chu. Bong chun mem bou asei thei chu. Mau ati bou. Mau bou ati thei chu. Be ati thei lou ahi chu. Bong in. Tunia pat in kei jong kakhop behseh tan, mau, mau, ti ti jong kakhop behseh tan, jinga pat in bou, bou, ti tange, ati thei lou ahi chu. Bong in. Ahivanga mihemte in, Aleph Bet a pat a Tav chan gei isei thei u chu. Bong in Mem bou asei thei chu. Chuchu kihet in lang mi in, mihemten ikihet u ngai hin tin, ima jouse ibol thei u hin tin. Hijeh chun Pathen in ima jouse chu nakoma um soh kei e, nangin namanchah dinga, nakihon a namanchah ding bou avat e, ati chu. Tov, Parashat Nitzavim. I parasha um Nitzavim a chu. Nitzavim hin Rosh Hashanah ding kon ahi toh kilhon a, Rosh Hashanah ding remez hin apeh ahi chu. Hin apeh hin tin, Rosh Hashanah hi Pathen in ithu atan. Pathen in ipi jeh a Rosh Hashanah sela ithu atan ham, iti ahile, eilungset jeh u ahi ti chu. Pathen in eilungset jeh uva, kum seh le Rosh Hashanah hi ithu atan ahi ti chu. Iti dan a o. Ajeh chu ipi ham. Ithi nung bouseh in ithu tan ding hihen lang hile, chonsetna tam val ding ahi chu. Bat tam val ding ahi chu. Interest na tam val ta ding ahi chu. Chea chu alhom petpet in nathi masang in tia kum seh le hin eilhao theng jiji u. Tukum sunga chu phatmona nana nei ahile, tukum a Rosh Hashanah thu nan tan teng le, akum kit le themkhat hahsat genthei nahin thoh dom in natin, genthei hahsat nahin thoh in natin, nagenthei nahahsatna pa chun, nachonsetna pa chu alhao theng jiji ahi chu. Chuti ahile, nathi teng jongle, bat dimset puma nagalhun lou ding ahi chu. Rosh Hashanah seh in ithu tan da hen lang hile, ithi teng leu, bat dimset puma. Abora dimset na ikipoh diu ahi chu. Chuding chu Pathen adeilou jeh a kum seh le ithu atan ji ahi ti chu. Hitobang ma chu. Rosh Hashanah seh le hin, mihem in, tuni a pat in, kei vang kisem thah tange. Kei vang hitobang chu hitaponge, hitobang joh hitange, nati thei ahi ti chu. Ijeh asei u, bong in, jinga pat in, mau titi jong kakhop behseh tan, bou ti tange, ati thei lou. Ahivang mihem in, Rosh Hashanah ni a pat a, tukum kahina jouse chu kakhop behseh tan, tukum a pat in vang, mipha hitang katin, mi lungning hitang katin, mi pontho hitang katin, kikhop gunchu hitang katin, nati ahile, nahi thei ahi ti chu. Hiche na dinga chu Pathen in Rosh Hashanah chance eipeh u ahi ti chu. Ale, ima jouse hi eiho koma umsa hintin, eihon ihetlou thu bou ana hi ji intin. Nikhat jong Rav khat ahin, a student pa koma hi, ven, nei le gou, million dollar, billion, billion kanei in, hiche chu kasum selna muna aum in, a password nahil ing katin, lungset tah in kachate ho, Holocaust survivor, Holocaust a hung hingdoh kachate ho hi, Holocaust kaumnau a hi, hoilai lai kaum ham kakihet gam lou hitan, kachate jong ana hingdoh aum kha ahile, khonunga kei kathi jou tengle, kachate ahingdoh nan mudoh kha ahile, ka family tapopo nan mudoh kha ahile, hiche kasum koina a password hi ana hil in lang, ana pen ati ahi chu. Chuchu Rav pan jong, hinge ati ahi chu. Asei jou a chu, lha ijat ham khat jou a hi, hiche asei pa chu, sum tamtah nei pa chu, thi ahi ta chu. Thi jou nunga Rav pan jong, hoitah a vetkol ahi chu. Avetkol intin, kum ijat ham khat jou nunga hi pasal khat hi khutdoh ahung e ti chu, von se dehduh a kivon. Amapa chu hungin, Rav pan jong akihoulimpi ahi chu, amin ho, ipi ipi ho adoh. Akihoulimpi ahile, a Rav pa, sum koisah, sum ana koisah pa, a Rav pa family ahi chu ana hedoh e ti chu. Achapa ngel ngel ahi chu Rav pa, athipa Rav pa, athipa chapa chu ahi ahi chu, tua khutdoh ahung pa chu. Hichea chu aman jong agonpi a, ven, napa in hiti ti hin, sum hijat jat akoi in, a password nahil ing katin kilah in lang ati chu. Hichea kona chu Rav pa in ajildoh chu ipi ham ti ahile, hiche mi genthei pa chu atahbeh a ipi hiam, mi genthei hiam, mi hausa hiam ti chu. Atahbeh a chu tahsa mitvet dinga chu mi genthei hina jongle, atahbeh a chu, ahina tahbeh chu mi hausa hi, billionaire hi chu. Aman akihet lou thu bou ahi chu. Khutdoh a na vale le jing vanga chu billionaire nahi chu. Hitobang ma chu mihem te jong Pathen natohna dinga hi felna, hatna, gunchuna, ima jouse hi Pathen in sem tila na'aseh adam betsalmeinu, eiho lim le mel pu in atina isei nauva pat a chu ladoh uvin lang, hichea kona chu hina jouse inei u hin tin, ikihet lou thu bou, imanchah u ngai, ihondoh u ngai. Ale tun, Baal HaTurim. Baal HaTurim in ipi ti asei em, atem nitzavim, i parasha u atem nitzavim atina chu Baal HaTurim in, atem nitzavim, Pathen masanga nahung din diu, nahung din u ahi, tia asei pa chu, ipi hoilai dinna mun ham ti chu. Injo isei u chu, Rashi in, ahilou le Zohar lekhabu in, Rashi in jong, Zohar lekhabu in jong, Rosh Hashanah nikho ahi ti chu. Baal HaTurim in ipi asei em, Ma'amad Har Sinai, Har Sinai aseina ahi ti kinei chu. Pathen in namtin jouse koma gache le a, Torah, ka Torah nakisan nom uvam, nadei uvam tile khatcha adeilou ahi chu. Chule Pathen in, Pathen jong hunga Am Israel te koma hunga Am Israel te in hinge na'aseh venishma. Kasang uve ti chu. A Torah isan u chu, Am Israel ten Torah isan u chu ipi avetsahna ham iti ahile, Pathen chu leng jouse leng ahi. Leiset lengpa ahi. Ti isan nau ahi ti chu. Baal HaTurim in. Chujeh a chu Rosh Hashanah ni le ipi bol u, ipi thum u, poimo chu chu. Zikronot, Malchuyot, Shofarot. Malchuyot Pathen chu lenga tun ding. Pathen lal hina, Pathen leng hina chu san ding. Chujeh a chu Ma'amad Har Sinai a kona jong chu ana kipan ahitai ti chu. Pathen lenga itun u, Pathen leng hina isan pau chu Ma'amad Har Sinai, Sinai mol a pat a ana kipan ahitai ti chu. Umot ha'olam, leiset mite ho, namdang mite ho hi thutanna ding nikho a, alut teng ule, si dehduh a kivon u, akhut tin u hoi u, asam u hoi u, lungset mel putna theichan dinga hi kisem uva, kisuhoimo uva, tia chu thutan alut u ahi ti chu. Thutan ding pan, judge bol ding pan, angailut, alungsetna thei dinga chu. Hinla Am Israel te chu, hiti chu ahipouve ti chu. Am Israel te vang chu ipi ihiuvam ti ahile ipi ti ham. Pathen lal, Pathen lenga itun diu nikho ahi jeh a chu, hiche nikho a hi smart tah a ikisem u. Tov, chuti jeh a chu, hiche Pathen lenga itun niu, itundoh niu a chu, hoitah a kikivon, smart tah a kikivon, kipah tah a kium, ajeh chu ipi ham, Pathen chu leng ahi ti phatsahna le, iphatsah nau le, ikipapi nau vetsah ahi ti chu. Leng kitundoh nikho chun lengpa, lenga hi ding kitundoh nikho bang chun. Nangin jong, si dehduh in kivon lang, si dehduh von in lang, lengpa lukhuh chu kakhuhpi tang o. Naphatsah behseh lou, nadeisah behseh lou ti vetsahna ahi chu. Nadeisah val, nadeisah mong mong e ti vetsahna chu ipi ham, hoitah a nakivon a, kipah tah a na um. Hijeh chun Rosh Hashanah ni a hi ipi ham. Ipi ati ahile Rosh Hashanah nikho a hi kipa ding, kipa jong kipa ding, kichat jong kichat ding ahi ti chu. Kathu ipi ti kitan ding ham. Kathu ipi ti kitanpi ding ham tia jong kichat a um ngai. Kipa jong kipa ngai chu. Ipi ati ahile kipana toh kichatna chu thakhat a gop khom thei mong mong ham ti chu. Kijong na kichat ding. Kipah na kipah ding. Ale, ti chu in hilchen u hitin, hiche in hilchetna ding uva chu. Sefer Dvir Kodsho. Sefer Dvir Kodsho, lekhabu Dvir Kodsho kiti in, Nitzavim ati pa chu, ipi abbreviation ham iti ahile, Rosh Hashanah ni a eihuhdoh thei diu thil ho jouse abbreviation ahi ti chu. Nitzavim chun. Nun Yud Tzade Bet Yud Mem. Hiche ho jouse hi Rosh Hashanah ni a eihuhdoh thei diu thil pa abbreviation ahi ti chu. In sei diu chu ngai tau. Ale tun, Dvir Kodsho chun ipi ti asei em. Noten tzedakah beseter yinatzel midin, koi tabang, hiche nikho a tzedakah lunglhaisel a pe a chu, midin thutanna a kona ongthol ding ahi ti chu. Gemara Masechet Rosh Hashanah Tet Zayin na a chu. Amar Rabbi Yitzchak in, ipi ti asei em. Arba'a devarim mekarim gizar dino shel adam. Thil li ho. Thil li ho jeh in mihem pa chu thutanna, thutan akhao a thu akitanna dinga akon in, a ongthol, asuh ongthol thei e ti chu. Asuh ongthol thei e ti chu thil li in. Ipi ham thil li ho chu. Tze'aka, Tze'aka ti chu pen. Ahilou le, othong jeju a kap. Kap a peng. Ning kitel mana peng hilou. Kisih jeh a peng. Abana tzedakah. Athumna a shinui shem, min lheh ding. Alina a shinui ma'aseh, i nunchan, i khanchan khel ngai. Veyesh omrim, Rabbi abang khat loi in, ahap be uvin tin, shinui makom jong ati ve ti chu. Aumna mun, achenna mun khel. Hiche cheng chun, Rosh Hashanah ni a thu akhao a eikitanpeh diu. Akon in eihuhdoh thei uvin, eisuh ongthol thei uve ti chu. A source. Tze'aka, pen ding, ka a pen ding chu hoiya kijih am. I pen mana, ahilou ahile, i kap mana, thutan a kona eikihuhdoh ding chu. Tehillim, Tehillim bung 107, chang 6na. Eimi Bible a chu, achang ho chu kibang lou maithei, i vetna chu chang 6na hin tin. Vayitzaku el Hashem, batzar lahem, mimitsukoteihem yatzilem. Eipao a hin sim lhang katin. Bung 107, chang 6na. Chang 6na jong kisei, chang 13na jong kisei, chang 28na jong kisei. Chang 6na chu ipi ti kisei em. Hitia agenthei nauva kon hin Pakai a atao uvin. Agenthei hesoh nauva kon in Pakai in ahuhdoh tauve. Agenthei nauva kon in Pakai a atao uvin ati chu. I vetna chu atao uvin ati lou hin tin, vayitzaku ti chu, vayitzaku ti chu apeng uve ti chu, Pathen koma apeng uvin ahile, Pathen in akana ogin aja in ahuhdoh tai ti chu. Abana anina a tzedakah i tiu chu. Tzedakah chu a source. Proverb bung 10 chang 2na. Thilpha bolna in mihempa ahuhdoh e ti chu. Tzedakah tatzil mimavet. Charity in mihempa thina dinga konin ahuhdoh e ti chu. Ipi ham thina ding chu. Rosh Hashanah nia chu ipi isei o, bul lama chu. Lekhabu thum kihong ho lah a, mi phalou pa chu apehpeh in thina lekhabu a kijihlut tai ti chu. Na thi lou ding ahi chu charity na pe ahile. Charity na bol ahile, thutan nikho Rosh Hashanah nikho a, rasha te, rashaim te lekhabu thina lekhabu a na kimin kisunlut lou ding, tachil mi mavet thina a kon in kihuhdoh e ti chu. Athumna a, shinui shem, min lheh ding. Na min na lheh, na min na kilheh ahile. A source, Bereshit, bung 17, chang 15. Bereshit bung 17, chang 15 na chu. Abraham, Pathen in Abraham koma na jinu Sarai. Sarai ishtekha lo tikra et shema Sarai, ki Sara shema. Sarai chu, na jinu Sarai chu, Sarai na ti talou ding in tin, Sara na ti ding tai ti chu. Achuti ahile phatthei ka boh ding in tin chapa ka pe ding ahi ti chu. Na kisim leu chun. Bung 117. 117, 17. 17:15 na chu. Bereshit 17:16 na. Hijeh chun min lheh kiti hin, min lheh kiti hin vang an polut in, thilpha an polut e, phatthei bohna an polut thei e, ti chu. Alina a i sei u, shinui maaseh, nunchan khanchan, i thilbol ho khel ding. Kikhel ding, kikhel lamdang ding, ti pau chu. A source hoilai ham? Yona. Yona. Yona bung 3, chang 10 na. Eimi Bible a chu chang 9 na, chang 9 na lah chu sei in tin ka check nga hile. Chang 10 na chu ipi asei em? Vayar Elokim et maaseihem shavu midarcham ti chu. Pathen in hiche Nineveh khopi te nunchan khanchan akhel u chu amu phat in agam u suhset ding chu ahaisan tai ti chu. Athilbol u akikhel tah jeh uvin, anunchan akhanchan u akhel jeh uvin ngailutna ape tai ti chu. Hijeh chun thil li ho iti u chu. Abana asei be nau, Rabbi abang khat lou in ahap be e iti pau a chu ipi hap be uvam? Shinui makom, in khel ding, ichenna khel ding, ichenna kho khel ding. Ti chu hoilai a kimu am, Torah sunga? Ichenna kho ikhel ahile phatthei bohna um thei, vangphatna um thei, ti chu hoiya kimu am iti ahile, Parashat Lech Lecha. Parashat Lech Lecha a Pathen in Abraham koma, chen lang nachenna gam dalha in lang, Israel gam jon in. Chuti ahile, Goy Gadol kaso ding nahi, mi lentah, mi thupitah kaso ding nahi, ti chu. Chuho chu hintin, Rosh Hashanah nikho a, thutan khao, thu a, khao a kitanna dinga kona nakihuhdoh nom ahile hiche thil li isei ho chu, hoitah a najui ngai. Darkei Moshe, Darkei Moshe in, Orach Chaim, Tav Kuf Pei Aleph, Seif Dalet na asei chu, Kolbo in, Kolbo lekhabu in asei be, a copy kit in tin, Siman Samech Dalet na chu, ipi ti asei am? Be'erev Rosh Hashanah, nohagim lehitanot, velatet tzedakah gedolot, velitvol banahar. Kolbo in ipi ti asei am, Siman Samech Dalet na chu ipi ti asei am tile, Erev Rosh Hashanah ni tengle mi khat chun an angol thei ahile angol ding, jou tengle tzedakah gedolot apeh ding ahi ti chu. Ipi jeh a gedolot, tzedakah nati le kichai chu la, ipi ham gedolot chu, ipi ham gedolot pa chu? Velitvol banahar, mikveh a kidi ding, ahilou le vadung a kidi ding, ati chu. Tzedakah, tzedakot gedolot. Tunla i topic u, isei bang uva chu, i topic diu chu in phau ta chu. Tzedakot gedolot pa chu ipi ham in dinpi diu tunla hi. Hiche tzedakot gedolot chu ahilchetna dinga, in seichetna ding uva, ipi ham tzedakot gedolot chu iti ahile, shekel 20, 100, 500 seh seh chu Gedolot kiti lou ahi chu. Gedolot kiti chu ipi ham tile, puhnatna kham. Tzedakah puhnatna kham a nanpeh pa chu Tzedakot Gedolot kiti ahi ti chu. 100 them hilou, 300 them hilou, 500 them hilou. 1000 beh, 2000 beh hi ngai chu. Lhompen a. Lhompen a 1000, 2000. 5000 napeh thei laisea, hoi dihset, Rosh Hashanah nia eikihuhdoh ahin nati le. Hichu ichan geiya loupi ham. Nahet nom ahile, nasei diu chu ngai tau. Rambam. Perek Hilchot Tshuva, Perek Gimel, Halachot Dalet na a chu. La'asot tzedakah ma'asim tovim, ve la'asok b'Torah. Hiche nikho a Rosh Hashanah nikho a kihuhdohna dinga chu la'asot tzedakah, la'asot tzedakah, tzedakah pe ding ahi ti chu Rambam in jong na. Rambam in jong tzedakah pe ding ahi ti chu. Nikho danga napeh sangin, hiche nikho, Erev Rosh Hashanah nikho hin bol dihset jon ti chu. Thilpha jong bol in lang, Torah jong kisabui in lang, tzedakah jong bol in ti chu Rambam in. Sefer Aron Ha'edut in Tehillim 65, Samech Hei na a chu. Samech Hei na a kisei. 65. Nan sim lhah peh uving katin. 65 chang 10 na a chu. Nangin tui lam jouse tui thalhingset in nalonsah in, ti chu. Ivin a ipi ti asei ham, Palag Elokim male mayim. Palag. Palag chu ipi ham iti ahile, gematria ana khona ahile, numerical value ana khona ahile, ipi toh kibang ham tile, tzedakah toh kibang ahi ti chu. Palag bana chu ipi thucheng um ham, Palag Elohim ti chu. Elohim bana chu ipi um ham, male mayim. Tui. Tui kiti chu Sefirot a dinga ipi ham iti ahile, Chesed ngailutna vetsah ahi chu, tui kiti hi. Elokim hung kiti teng le, Pathen min jat jat um intin, Elokim um intin, Hashem um intin, Adonai um intin. Hiche jouse lah chu, Elokim chu, Pathen hi min jat jat um hintin, Hashem ahung kiti teng le ngailutna hintin, Elokim ahung kiti teng le thutanna a tou tin ahi chu, judgment a tou. Pathen chu judgment a hung tou teng le Elokim tin ahi chu. Ale Palag, Palag Elokim male mayim iti chu. Palag chu gematria a ikhona ahile tzedakah number jat toh akibang e iti chu. Chuti ahile Sefer Aron Ha'edut. Aron Ha'edut in asei banga chu koitabang Erev Rosh Hashanah nikho a tzedakah pe a um ahile Palag bana Elokim. Elokim chu thutanna a tou laipi chu akhe keh ahi ati chu. Amidat Hadin pa chu akhe keh pi ahi ti chu. Iti dan a o. Ipi ati ahile, tzedakah napeh man a chu Pathen Midat Hadin a atou laipi chu ahe keh thei ham, iti ahile, Midah keneged Midah. Bible a isei jing u, ina jil u, Midah keneged Midah, ha khel a ha, khut khel a khut iti ho. Hiche pa chu namanchah ahile, ipi kisei ham, ani chashuv kemet. Mi genthei kiti chu athi tabang ahi ti chu. Mi genthei chu athi tabang ahi jeh a chu, im ata matzil oto, im ata noten tzedakah. Mi genthei pa chu tzedakah napeh a, charity napeh ahile, Hei ha. Mi genthei pa chu athi tabanga kisim ahi ti chu. Ani chashuv kemet, Yaakov thusim a jong ihet sau hin tin. Ale, hiche jeh a chu nangin mi genthei pa chu charity, tzedakah na kapeh ahile, na huhdoh tabang ahi ti chu. Na huhdoh ahi chu. A hinkho na huhdoh ahi chu. Hitobang ma chu, ti chu ahi jeh a chu, nangin mi genthei pa hinkho na huhdoh ahi jeh a chu, middah keneged middah um ahi jeh a chu, o, nangin mi genthei pa hinkho na huhdoh na, ken jong nang hinkho ka huhdoh ding ahi tia, Pathen in Rosh Hashanah teng le hinna lekhabu chu eijih diu ahi ti chu. Ale tun, leiset hi, hiche ho jouse chu kichen jep nailou. Tzedakot, gedolot iti pau chu kichen jou nailou. Bana thil dang alut be kit leu hen. Haolam nivra bekhaf hei Elul. Leiset hi 25 Elul ni a kisem hin tin. 25 Elul ni a kona an sem, an sem, an sem. Ahile, ni gup ni hung lhung ta. Ni gup ni chu, ni gup ni a koi asem am, mihem pa asem chu. Ni gup ni a ipi soh am. Chazal ten ipi asei uvem, Midrash Parashat Emor a chu. Ban le Haran in jong asei. Haran in Masechet Rosh Hashanah a chu ipi ti asei am, iti ahile. Bayom hazeh, hiche nikho hin 36, pungkal 36 ni alhum poi ti chu. Pungkal 36 ni lhum lou ahi chu. Iti a lhum am iti ahile, Motzei Shabbat hung hi dinga bou hi lhum ahi ti. Friday ni chu, Friday hita. Friday ni lhum kei jong, kho jing lou. Jing lou chu hetsah ahi chu jingkah chu. Ajan a chu Shabbat ahung lutna jong chu jing dih poi ti chu. Pungkal 12 jou a jong chun. Jing dih lou, kho jing dih lou, ni lhum lou. Ajing Shabbat. Vah kit pai pai. Motzei Shabbat ahung hi bou chun ni alhum e ti chu. Ipi jeh a ham iti ahile, ngai leu chun. Pathen in Friday ni jingkah hin, ahin gel in, alung ahin gel in, hile mihem pa sem ding lunggel anei e ti chu. Apungkal ni na a, avantil te ho adong e ti chu. Apungkal thumna a chu lei ahin lah khom. Apungkal lina a chu lei chu ahin hol tai ti chu. Apungkal ngana a chun mihem mel ding ahin sui tai ti chu. Apungkal gupna a chu golem, mihem pa mel ahung kisoh tai ti chu. Apungkal sagina a hu alha khum ta. Neshama, lhagao aheng lut tai ti chu pa, mihem pa tahsa sunga chun. Apungkal getna a Gan Eden sunga akoi. Apungkal kona a thei naneh, hiche thei hi naneh lou ding ahi tia thu ape. Apungkal 10na a aneh pai ta. Apungkal 11na a thu atan. Apungkal 12na a khanina angailut jeh in Gan Eden a pat anodoh tai ti chu. Pungkal 13na a tha ding agohna ahile Sabbath ahung kiphin e ti chu. Sabbath, Pathen, leiset nasem a pat a Sabbath masapen kahi hilou ham? Ipi atile Sabbath masapen nasan a jong mihem pa tha ding nagot pei ham? Ahung kiphin ahile Pathen jong alung ahin hei e ti chu. Hiche phat chun mihem pa chu that louvin akoi tai ti chu. Hijeh a chu Sabbath jong ahung kiphin in Pathen, mihem pa alung neo val louna dingin, hei, kei chonset jeh a hitia hi nilhum hita hi o. Adam Harishon, mi masapa chun nilhum ipi ham jong ana het nailou ahi chu, dihtah chun. Ti jou jou chun achonset jou pungkal 13 chun nilhum pai tahen lang, kho jing pai tahen lang hile heart attack a thi lo mai thei chu. Kei chonset jeh a hiti ta hi o, tia lungkham val ding ahi ti chu. Lungkham val louna dingin Pakai lungset tah in nilhum sah ahin, atia, tia Pathen in jong Yom Shishi nikho a pat chu, Motzei Shabbat tokah chu, ni alhum tapoi ti chu. 36 hours. Chuti jeh a chu, tuchung Shabbat toh, Shabbat masa chu matah tah a la lut ding, Shabbat in eina huhdoh u, Rosh Hashanah ni chu ipi nikho ham, Pathen in Adam Harishon asem nikho hintin. Adam Harishon asem nikho mama a Pathen in suhmang ding agot pei. Ipi jeh a tha ding agot lai pi chu angah ham, nungkih ham itile Shabbat in ana huhdoh ahi chu. Shabbat in ana huhdoh ahi jeh a chu Shabbat chunga jong gratitude nei ngai. Achuti jeh a Shabbat matah la lut thei chan a pungkal ni masanga pat a, nilhum masang pungkal ni masanga pat a la lut thei chan a chu hoi nalai. Hoi dihset ajeh chu ipi ham. Nilhum masang pungkal ni chu ijat, apungkal ijat na ham, Adam Pathen in jingkah a pat a mihem pa sem ding alunggel agel a pat a chu. Apungkal 10 na ahi chu. 10, 11, 12. Chuti ahile, pungkal ni masanga na la lut na ahile, thei aneh pet a chu. Pungkal 10 na a chun Shabbat lut tahen lang hile, athei neh chu mutar hi ding ahi ti chu. Chuti jeh a nangin jong Shabbat chu na la lut uva, pungkal ni masanga na la lut uva ahile, hiche asur hi na dinmun a chu na din lou intin. Mutar hina joh a na lut intin, chujeh a chu Shabbat chu na la lut uva a, na lhah gei a ahile. Tov. Suhsah jong um thei lou pi na. Chujeh a chu Shabbat hi na la lut uva ahile, hiche Shabbat in eina huhdoh na pau chu, achunga gratitude na pe hin tin. Hia chu tuchung Shabbat toh Shabbat masa hi matah tah a kila lut ahi ti chu. I la lut thei, i la lut chan a chu Rosh Hashanah teng le hiche Shabbat hin eidinpi kit diu ahi ti chu. Ahile tun, apungkal ni na a pa chu, Pathen in apungkal khat na a mihem sem ding lunggel anei, apungkal ni na a avantil te adong e ati chu. Avantil te adoh chu koi vantil adoh ham? Koi vantil ham adoh chu? Koi vantil adoh ham iti ahile Tehillim Psalm a kisei, Psalm 85:11 na chu, חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו. 85 jo, סליחה. 85:11 na a chu, חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו. Ngailutna toh thudih chu akimuto lhonin, tzedakah toh chamna vantil akikoi lhonin, akichopto lhon e ti chu. Chuti ahile hiche a kona ijil doh thei u chu, ארבע כיתות מלאכים. Vantil te in, vantil te jong class gup a, class li a kikhen u. Category li a kikhen u, department li a kikhen u tin ahi chu. Chesed, kindness. Kindness vantil department. Thudih department vantil. Tzedakah department vantil. Ban le chamna, shalom. Shalom Department Vandil. Hicheng chu. Akimuto uve ti chu. Akimuto uvin Pathen in adong e ti chu. Chamna vantil koma hi mihem isem diu ham tin adoh, tia adoh ahile, lo ma pitom. Hem ravim. Akinah hat hat u toh. Akidel hat hat u toh, aphatmo thei thei u toh, atin anom poi ti chu. Chujou a chu Emet adoh kit e chu. Emet vantil koma hi Emet, mihem pa isem diu ham ti chu. Mihem pa isem diu ham ti ahile, Emet in jong, ma pitom, hem sakranim. Ajou thei thei u toh. Jou le nal ngen ngen a kipei men ngen. Jou sei le khohsa lou ngen hiu. Ipi khoh ten nase, ipi khoh ten nasem hi ati chu. Chujou a chu koi adoh am. Tzedakah adong e ti chu, Tzedakah vantil. Tzedakah mihem isem diu ham ti le betach. Nasem nge hi diu sem in. Tzedakah bol a hat a hat diu ahi ti chu Am Israel te. Chesed adoh kit na, kindness adoh kit na hijongle, kindness jong hi nge sem in. Mi kithopi hung hat diu ahi ti chu Am Israel te. Ale, tua jeh uva hile, 2 versus 2 hung hita chu. Vantil ni in aphatsah, vantil ni in aphatsah lou. Ni ni a kidinto tau. Ale, chuphat na chu Pathen in. Emet chu alah in, Hashem lakach emet, hishlichu la'artza. Ipi tia hile Emet khelkhel chu apai manga, ipi jeh a Shalom apai lou ham. Shalom chu Emet kiti chu Pathen a dinga akhote met ahi kiti lou ham. A sign, a seal hilou ham. Pathen seal chu Emet kiti chu la. Pathen chu mi thudih, thudih ahin, Pathen chu thudih a pang, thudih a ding ahi. Kiti hilou ham. A seal jing jong, amahol jing jong chu Emet hilou ham. Ipi tia hile Emet apai, ipi jeh a Shalom jong akoi ham ti chu. Ajeh chu ipi ham iti ahile, lungkham hih uvin. Emet kapai chu lungkham hih in. Ama hi apang, ache masa na pang ding. 85 na, 85 Yud Bet. Pei Hei Yud Bet na chu. 85 chang 12. Chang 12 na chu. Emet me'eretz titzmach. Ama hi pansatna kan nei ding. Har Sinai muna ana pansa ding, leiset a ana lelhah chu Emet chu. Leiset a ana lelhah intin, ama hi leiset a ana pansa ding. Hutile ken ama chu dinna a kan nei ding ahi ti chu. Ahi Pakai in thilpha ahi eihin peuvin, eihin peuvin tin agam gao jong hung pungjal ding. Amasanga adih lam, adih lam sat in pangin tin, akalsena ding lampi ahung sempeh ding ahi e, ti chu. Hiche Emet leiset a ana solsuh, ana sesuh chu, ama hin leiset ana gontup ma, Har Sinai a Torah in kisanna diu chu ana gontup ahi ti chu. Chudinga chu jeh a chu Emet chu apai a Shalom akoi. Alangkhat kit na ipi jeh ham iti ahile Shalom chu ipi jeh a pai lou ham itile Shalom toh, Shalom chu ipi jeh a pai lou ham itile Parashat Shoftim a ina jil bang uva chu ni 40 chungchang thu ijil nauva. Shalom kiti chu En kli shemachzik bracha ela shalom. Am Israel te Pathen in phatthei aboh na hile, phatthei bohna ding mong mong ahet lou. Ipi jeh a boh thei pan ham tile, Shalom, chamna aum ahile bou, phatthei aboh thei e ti chu. Ti jal a chu Shalom jal a, chamna jal a bou, Am Israel te phatthei aboh hi, aboh thei hi jeh a chu Shalom pa pai lou intin, Emet pa joh apai e ti chu. Langkhat kit na, thudih toh chamna kiti hi ache khom thei poi ti chu. Chamna aumna thei dinga, chamna umna thei dinga, themkhat beh jousei ngai ahi ti chu. Mi ni chu kilungnop mo an ta chu. A, vi o ma pa chu kisih dan dan, hiti ti a nan ho chu kisih dan dan, nan ngai dan dan, nan miss dan dan chu. Tissue jong tamtah akana jeh a, anap nitna jeh. Haka behseh a anap nit nitna a, amitlhi athi thina tissue tamtah dustbin dimset amang doh leu jing e. ti chu khatcha man lou ahi chu, kap jong kap lou hel ahi chu. Hijeh a ipi jeh a nasei o. Akah hon a chamna um theina dinga chu, lang langa jouna kasei ahi chu. Hijeh a chu shalom na dinga, chamna umna thei dinga chu, themkhat sheker jou sei ngai ahi ti chu. Hijeh a chu shalom toh, shalom umna dinga, thudih ngen ngen kasei ahile, khatpa gelgel na kasei jing ahile, hoi ha. Kinah lo cheh cheh hon de ti chu. Hiti hin nan vetda in, nan vetda in ati lou dingin tin, nan ngaidan chu, nan miss dan chu na kati ahile, hung kicham diu ahi ti chu. Ale tun, Pathen in Rosh Hashanah nikho a hi Bria Chadasha, leiset hi athah beh a, an sem ahitai ti chu, an thah sem hin tin. Rosh Hashanah seh le hin, leiset athah sem jiji, Bria Chadasha hung hi jiji hin tin. Hijeh chun Rosh Hashanah seh le hin, Pathen in jong vantil ho, hiche vantil li ho sese chu, adong kit jiji e ti chu, kum seh le. Leiset hi kithah pei jiji ta, kithah pei jiji, Megalgel Chadash hin tin. Achuti jeh a chu, Rosh Hashanah seh le Pathen in vantil ho, vantil li ho sese chu, Rosh Hashanah masa penpen banga, athu ana doh bang banga chu, kum seh jong ana doh kit ji ahi jeh a chu, hiche nikho a Erev Rosh Hashanah ni a hi Tzedakah Gedolot, Tzedakah pe ngai ahi ti chu. Tov, tua isei bang uva chu, chuti jeh a Erev Rosh Hashanah ni a hi Tzedakah ipi ahile, hiche Bria. Ipi jeh a Pathen in mihem pa an sem lou thei ham, Tzedakah toh Chesed in ana panpi jeh a an sem lou ahi banga chu, Erev Rosh Hashanah ahi, Erev Rosh Hashanah seh le hon jong, Tzedakah ipi kit jiji uva ahile, eina huhdoh pau vantil te ho chu, maipahna kipe ahi ti chu. Vetang Pakai. Rosh Hashanah teng le kadoh kit teng le, li ho kadoh kit teng le, vetang Pakai. Tzedakah vantil toh, Chesed vantil chun, vetang Pakai. Am Israel te vetang. Tzedakah hijat jat peh u. Ngangam in hijat jat pedoh. Thathang in hijat jat pedoh, vetang Pakai. Charity abol hat thei dan u chu. Tia hi aman jong, maipah tah a, ngam tah a Pathen koma hinge. Semin. Tia hi pan alah thei ahi ti chu. Ale, hiche jeh a chu Tzedakah pe ding apoimo e ti chu. Tov, hiche chu hin tin ale tun. Aban lut be le hen kichen jep nailou hin tin, ichan geiya loupi ham chu kichen nailou hin tin, ahivang chu tun, jil be le hen. Tun, pasuk, Torah sunga, Deuteronomy bung 29, chang 21na a chu. Ipi kisei ham, Sodom le Gomorrah kisuhset chungchang thu kisei in tin. Pathen alunghan val jeh in Sodom le Gomorrah chu asuse e ti chu. Ipi ati ahile Sodom le Gomorrah te chun itobang chonsetna lom lom anei uva hichan geiya chu Pathen in asuhset ham. Sodom le Gomorrah chu. Ipi chonsetna ham anei u chu. Ezekiel themgao, Ezekiel themgao, bung 16, chang 49na a chu. Hin simlha pong katin ana kisim uvin lang nahon. ויד עני ואביון לא החזיקה. ויד עני ואביון. Hiche khomipi te chun amo ding bou akigel uvin, migenthei te chu kithopi ding agu pouve ti chu. Migenthei te vang gilkel le dangchah in akoi uve ti chu. Hiche khomipi te chun. Koite khote, koite khomipi te seina ham. Sodom le Gomorrah te seina ahi ti chu. Hijeh a chu migenthei tapopo chu akhosung uva lut theilou. Mi haosa bou, visa nei ho bou, Kartis Ashrai nei ho bou, visa million million, billion billion nei ho bou lut thei ahi ti chu khosung uva hi. Imacha nanei lou le nagenthei ahile, Sodom le Gomorrah khopi nalut thei lou ahi. Achuti ahile, akhosung uva migenthei a umsa ho chu ipi a kihinsu uva, ipi a hing u ham. Migenthei kiti mong mong sum pe phal lou, akhosung u a rule dungjuia chu. Kithopi phal lou, charity bol phal lou, atiu chu. Chuti ahile migenthei ho chu ipi a kihinsu u ham iti ahile, rugatka. Rugatka kiti chu ipi ham iti ahile, gophel, pao a. Gophel a hin vacha ho akap lha jiuvin, vacha ho chu ane uvin tichun ahing hing uve ti chu migenthei te. Hiche phat na Sodom kho mipi ten, migenthei te ho hin, vacha ho akap u, vacha akivah uva hin, hinna anei u ahi ti ahin hetdoh phat chun, akhosung uva Sodom le Gomorrah khopi sung sese a thingphung jouse aphuh tauve ti chu. Vacha ahung chuh thei louna ding chun. Thingphung kiti mong mong aphuh ngim hel tauve ti chu. Ale, ahivanga chu migenthei khat chu adang jouse thi thu, thi thu, thi thu jing tau, neh ding umlou phat na chu kel thu a. Migenthei khat vang chu alha, alha, akum, akum in ahung hing e ti chu. Mipi ho alungdong tauve ti. Hiche migenthei pa hi koima chan a neh ding la kipe kha lou, ipi ti mong mong tuchan gei gei hing nalai ham. Ahing sot tauve ti tauve ti chu. Chuchun khol uva ahile, Lot chanun. Lot chanu in bread athahpeh jiji ahin mu tauve ti chu. Lot chanu hin tuikhai a ache ding teng le, atui bel sunga hi lechem, sandwich sem ji a, lamkah la, koima mu lou kah in migenthei pa chu alelhahpeh ji ti chu. Bereshit, Genesis, Yud Chet, Chaf Aleph na chu. Bung 18, chang 21 na. Haketsa'akata haba'a elai. Apenna ogin u kajah, kakoma hung lhung tai ti chu. Rashi in, ipi ti asei ham, hiche bung chu. Ipi ti hilchetna ham tile, Tsa'aka shel mi, koi pen gin ham. Rashi in koi pen gin ham ti ahile, Rashi in aseina chu, Bito shel Lot, Plotit. Plotit kitinu, Lot chanu pen gin kiseina ahi ti chu. Ipi jeh a Lot chanu chu peng ham. Ipi jeh a peng ham ti ahile, migenthei akithopi amatdoh phat uva chu, Lot chanu hi ahen uva, khum toh ahen beh uva, khuiju anu khum uva, khuiju apum chakei a khuiju anu uva, khuiju asang asang in ahung deh uva ahile, nasa behseh a peng a thi lo ahi ti chu. Chuphat na chu Pathen in jong hichan geiya kibol gentheina chu ahile tia suhmang loi chu. Ipi jeh ham? Ipi jeh a Sodom le Gomorrah kisuhset lou ham? Migenthei kithopi ding adeilou jeh uva, Lot chanu ahen uva, Lot chanu migenthei kithopi nu, charity bol nu chu khuiju anu uva, khui adelihsah jeh uva, Lot chanu hung pen lona jeh a, Pathen in akagit kaja tai, ati jeh a kona Sodom le Gomorrah ahin suhset ahi ti chu. Hiche a chu veleu chun Bereshit bung 18, chang 16 na a chu, Vayakumu misham ha'anashim vayaskifu. Hiche a kon chun mite ho chu, hiche a kon chun akumsuh uvin, avesuh uvin, achesuh tauve ti chu. Sodom le Gomorrah jon dinga chun avesuh uvin achesuh uve ti chu. Haskifu. Rashi in hiche muna chu ipi ti asei ham ti ahile, Haskifu ti chu. Bereshit chu veleu chun. Vayaskifu kol haskafa bemikra lera'a, chutz mehaskafa mime'on kodsho hagadol koach matanot aniyim, hofeh bemidat harogesh lerachamim. Haskifa akiheina jouseu, alamdangna jouse, athilbol jouseu chu phalou ngen, phalou ngen. Ahivangin, avet uva, avetsuh uva ahile, ipi ham avet u chu. Sodom le Gomorrah chu vetsuh ngai hi o, vet ngai hi o. Nidang lai khanga dinga chu, Sodom le Gomorrah kigaosap masanga chu, mun nem pen ana hi dih lou ahi chu. Tua Dead Sea na mun khu. Mun sang khat ana hi chu, mun sang tah khat ana hi. Mun hoi tah. Switzerland ho tabang ana hi chu. Switzerland ho sanga nom jo ahi chu. Mun nom tah. Tua hi gaosap chang ahi chu. Chijeh a nem jong nem pen kahi. Ima keh dih lou ahi chu. Ipi avet u, avesuh uve ti chu, ipi avetsuh. Ipi ham avet u iti ahile Rashi in asei banga chu, avetsuh pau chu ipi avetsuh ham ti ahile, Athilphalou bol ho lah a chun thilpha bol khat aume ti chu, ipi ham thilpha bol chu, Lot chanu in thilpha bol, charity abol pa chu amu tauve ti chu. Amu uvin ahile ngailutna khotona jeh chun Lot inkote sese ahuhdoh uve ti chu na. Hiche lah a chu Rashi in Charity peh jeh a ichan a, charity peh kiti chu ichan geiya tha anei ham ti pa chu tun Parashat Ki Tavo a, Parasha masa. Parasha masa a chu, Parashat Ki Tavo a chu ipi kisei ham ti ahile, Vidui Ma'aser a chu. Bung 26, chang 13 na. Ve'amarta lifnei Hashem Elohecha, bi'arti, bi'arti chu kan choidoh. Hakodesh min habayit, thil thengtho ka in a pat kan choidoh a, ipi aseina ham tile, ma'aser, soma khat chu, hiche masang chun akichenna dingin. Achang a 12 na pa chu hin sim leu chun, achang 12 pa jong chu ve leu chun, Pathen in na soma khat u chu, mi genthei te le, ger bol te le, kholjin mi te le, meithai te le, meithai ho jouse na pe diu. Bung 13 na a chu, ve kit leu chun, vegam natati lalevi, chu kei in ken jong ka soma khat chu, ka ma'aser chu, Levi te jong ka pe in, kholjin te jong ka pe in, meithai te jong ka pe in, pagong te jong ka pe e, ti chu. Kechol mitzvotecha asher tzivitani, lo avarti mimitzvotecha velo shachakti. Nei thuhilna bangbang uvin, nei seina bangbang uvin, ka bol in, imacha ka hai poi, ti chu. Ale Rashi in. Lager veleyatom velezikon ma'aser ani kechol mitzvotecha natani lebichurim velo ma'aser velo. Rashi in ipi ti asei ham ti ahile, Chatam Sofer in, Rashi in, slicha, Rashi in ipi ti asei ham ti ahile, Haskifa ati pa chu hung kumsuh in, Pathen hung kumsuh in. Hiche lai mun chun hung kumsuh in lang en ve suh uvin ati chu. Ajeh chu ma'aser soma khat na Torah sunga na sei bangbang in ka pe in, meithai te ka pe in, Levi te ka pe in, kholjin te ka pe bangbang in, na sei banga ka pe jeh in, hung kumsuh in lang na hin ve suh in ti chu. Yaskifu, Haskafa. Chatam Sofer in, Chutzpah Katan ti chu. Nang ipi na hi a, Pathen chu na natong hi a, Pathen chu na secretary pa hi a, Pathen chu na manager pa hi mong mong a, na natong pa hi mong mong a, Pathen chu, Pathen bol ding na sei ham ti chu. Pathen information na pe ham ti chu. Chatam Sofer in asei banga chu. Pathen abol ding nang na seipeh, nang ipi na hi a. Hiche tailou a jong chu Pathen akitepna chu, ma'aser na pe uva hiti tia phatthei ka boh ding nahi atina chu. Hijeng jong le nangin na ipi na sei ngai o. Parasha masa Devarim, bung 26, chang 15, chang 15 na a chu ve kit leu chun. Haskifa mime'on kodshecha min hashamayim, uvarech et amecha Israel, et amecha et Israel. Pathen, Haskifa mime'on kodsho, ma'on, layer a chun hung kumsuh in lang, hiche lai chun natouna hin doh in lang, hiche a kon chun na hin ve suh uvin lang, hiche a kon chun phatthei na hin boh uvin ati chu. Chatam Sofer in, nang ipi lom lom na hi a Pathen umna ding, Pathen in phatthei eibohna diu mun nasa nang, nang sei ngai o, nang ipi na hi o, ati chu. Hiche keu chu hilou a Pathen in Torah a asei chu, Hiftachta. Akitepna chu haimil mong mong inte nati ham ti chu. Mihem tabanga, ka hai hita chu, ti mi hilou, ti hilou pi a Pathen chu. Ale, kli yakar in ipi ti asei ham? Shiva rekiim, layer sagi aume ti chu, chamber sagi aume ti chu, van thu sagi aume ti chu. Van hi thu sagi aumin, Vilon, Rakia, Shachim, Zvul, Maon, Machon, Aravot. Hiche sagi ho lah a hi Pathen hi alengtouna hi hoiya kitou ham tile Aravot a tou ahi chu. Ale tun nathum ding ahi jongle, nathum a nathum tah ngal ahi jongle, ahoilai pen thuna a, van thuna a, van thu sagina a, ahoilai pen a hung kumsuh a, thum dinga nasei tah ahi jongle, Vilon, anem penpen a hung kumsuh in lang, phatthei neiboh uvin ti tong o. Ipi jeh a zkifa mimeon kodshecha. Maon. Maon a chun hung kumsuh in lang, Maon chu adan ngana ahi chu. Adan ngana hung kumsuh in lang, phatthei neiboh uvin ti chu. Devarim bung 26, chang 15na a chu. Hiche chu, kli yakar in ipi ti asei ham? Ajeh chu ipi ham iti ahile, Maon, van thu Maon a hi ipi um ham tile kipana um ahi ti chu. Kipana um hin tin. Hiche kipana pa chu van thu Maon a chun kipana aume ti chu hoiya kimu ham, asource hoilai ham? Birkat Hamazon, Zimun a isei u, Sheva Brachot sunga akicheng tha um ahile, a Sheva Brachot sunga Zimun a kihap be. Sheva Brachot a, Shehashimcha bim'ono, kiti ho. Shehashimcha bim'ono, kipana chu bim'ono, Maon a aume, tin ahi chu. Chua kona chu ipi kisei ham? Ipi jeh a kipana chu loupi ham, poimo ham iti ahile, Pathen in mitzvah, Pathen in mitzvah neipeh ho chu kipah tah in kabol in, ken aban le mi genthei te jong kipah tah in kape e ti chu. Kli yakar in Maon. Maon a hi, hiche Maon layer a hi, Chesed jong um ahi ti chu. Ipi jeh a o, Masechet, Gemara Masechet Chagiga in ipi ti asei ham? Vantil hon jan teng le bola asa jiuve ti chu. Ahivangin Pathen in sun teng le thip uvin, kachate chunga, kachate chunga ngailutna khotona kape nom e ti chu. Tehillim 42, bung 42, chang 9na chu. Yomam yetzaveh Hashem chasdo, ubalayla shira imi tefila la'el chai. Amaho koma chun, vantil te koma chun jan le bou sa uvin lang, sun teng le thip uvin ti chu. Rashi in ipi jeh a hitia chu asei ham ti ahi chu. Ipi jeh a jan a sa ding bou asei ham ti ahile, sun a hi Chesed. Sun hi Chesed ahi chu, ngailutna ahi chu. Jan chu Dinim ahi chu, thukhao a kitan ahi chu. Ajeh chu, Am Israel ten ataona mitzvah abol ho chu, kangainom e ti chu, neisuboi hih uvin. Imacha suging hih uvin, ataona kangainom e ti chu. Velishmoa yoter tov leIsrael. Nangho la nasah uva ahile, agit asih in hijeh chun, Am Israel te taona kangainom e, nangho sun teng le thip tadiuvin lang, jan teng le Am Israel te aimut teng le sanauvin nate, ti aseina ahi ti chu Rashi in. Hicha chu veleu chun, vidui a isei bang uva chu. Vidui Maaser ipeh uva ahile Pathen in, ven, neisolna jouse, almana te, mi genthei te ho kithopi ding nati a kape in, pemthah te ho kithopi ding natin kabol in, abonchaken kahaimil poi. Mitzvah nasei bang bang in kabol e ti chu. Megaleh Amukot in, Shoit Razia kiti lekhabu min a ipi ti asei ham ti ahile hiche. Vanthu sagi ho lah a chu, vanthu sagi, thu jouse hin, thu jouse chunga hi Pathen lengtouna um soh kei ahi ti chu. Achuti ahile tun lha i topic u chu Maon. Maon chu hintin athu ngana, athu ngana a chu ipi cher um am, ipi touna, ipi laltouna um am tile, charity laltouna um e, akidoh e ti chu Pathen in. Charity laltouna chu akidoh e ti chu. Achuti jeh a chu vidui. Vidui maaser, maaser soma khat in choi jou uva, soma khat mitzvah ho jouse in bol jou uva chu Pathen koma ipi ti thum uvam. Bung 26 chang 16, bung 26 chang 16 na chu. Haskifa mimaon kodshecha. Hijeh chun maon a chun hung tousuh in lang, hiche maon a pat chun neihin vesuh uvin, phatthei neihin boh uvin ti chu. Gemara Masechet Chagiga, Yud Dalet na chu. Pathen in cher ijat mong mong anei ham. Masechet Chagiga chu. Cher ijat mong mong anei ham, khat ham, ni ham, ti chu. Rabbi Eliezer ben Avuya te thusim, Rabbi Akiva ben Zoma kiti ho, mi li Pardes a lut uva, khat ngol lou a, khat thi lou a, khat mi phalou kile suh lou. La Rabbi Eliezer ben Avuya in, Pathen atou toh, Pathen ading a kamu jeh a, cher ni kamu jeh a, Chiloni kisuh lou. Iti banga chu, Rabbi Yossi Haglili in, Pathen in cher ni anei e ti chu, khat chu thutan khou a, thu atan ding le hiche cher a chu tou a, khat a cher na tou, a cher khat chu Rachamim akiti in, khat chu Din akiti ti chu. Midrash a isei bang uva, Rosh Hashanah ni teng le Shofar imut teng ule Pathen chu, Kiseh Hadin a konin, Kiseh Rachamim a akichon lut ji ti chu. Shofar imut kit uva apat na ho Pathen chu thutan khouna ding cher a touna a kon chun, ngailutna khotona langa thutanna ding cher a chun atou ji tai ti chu. Chuti ahile cher ni um tina hi chu na. Ahile tun Leket Yosher kiti lekhabu in, ipi ti asei em tile, Mahu hakoach shel tzedakah. Tzedakah chun ichan gei lom lom a, tha anei a, power anei ham ti chu. Mishlei bung 16, bung 16 chang 13 na chu, Proverb bung 16 chang 13 na, Malveh Hashem chonen dal ugmulo yishalem lo. Pathen migenthei kithopi a, migenthei te sum batsah chu Pathen batsah tabang ahi ti chu. Bung 19 kati na sliha. Bung 19, chang 17 na chu, eimi Bible chang 17 na chu. Mivaicha khotun, mivaicha khotu a, khotu chu, Pakai joh a khotu ahin. Hijeh a chu Pakai in atohman alepeh ding ahi ti chu. Migenthei nakithopi ahile, Pathen sum nabatsah tabang ahi ti chu. Malveh ti chu batsah ti nahi chu, loan, loan a nahop. Achuti ahile Pathen in kanlesah ding nahi ti chu na. Veleu chun. Mi khat pa bang chu. Erev Rosh Hashanah lut ding hita. Sum cheng khat jong anei lou. Na cheng 10 anei. Karpion akichoh nga, nga lah lah, nga man pen, akiman pen pen. Pathen, ven, karpion seh seh kanei e. Hiche hi Rosh Hashanah ni a, salka, silka, tapuach ti ho, dvash ti ho, neh ding nati hilou ham. Ken imacha kakichoh jou poi, hiche karpion seh seh kakichoh, hiche hi ima jouse kanei ding ahitai, tia kap ahi chu. Ale in compound ajah doh phat na chu in compound jong che a, 5000 kape ahi chu. Khat pan jong kipah behseh a. 5000 chu la abon a, carrot, apple, khuiju, symbol a kimang ding jouse a kichoh a, Rosh Hashanah hi ding dol tan kiman tai ti chu. Leket Yosher in ipi ti asei em. Pathen in, Mishlei a Proverb a isei bang uva, bung 19, chang 13 na. Chang 17 na katin sliha. Chang 17 na chu. Malveh Hashem Pathen, migenthei te kithopi a chu, Pathen sum batsah tabang ahi, ti ta chu. Ale sum bat pa toh, abatpi pa, asumpi pa, akinel lhon tai. Pe ding phat a delay, delay phat a chu, kinel lhon ta. Court a kihe ding a, kinel lhon. Court a kihe dinga kinel hon chu, bat neipa in hiche lai court a chun kihe hite ati. Apipa in, lo, kanom lou, hiche lai court a chu kihe lou ding, court dang joh, hiche lai court joh a chu kihe ding ahi, tia asei kit ahi chu. Ati ahile halakha dungjuia chu koi thu joh a chu che ding ham? Koi thu joh a chu kiche ding ham iti ahile, asumpipa thu a kiche ding ahi ti chu. Asumpipa thu dungjuia che ding, abatpa dungjui hilou. Chuti ahile, בא אדם בערב ראש השנה נותן צדקה גדולה. Chuti ahile, mi khat chu Erev Rosh Hashanah ni a hung a, tzedakah thupi tah a, mi genthei ho ahung pe tah chu. Ahung pe tah ahile, אז קובע איפה לדון. Chuti ahile, hoiya din bol thei ham ti chu ama khut a kingam ahi ti chu. Achuti jeh a chu soma khat Pathen in Bible a soma khat napeh diu, mi genthei te napeh diu, kholjin te soma khat napeh diu, nakithopi diu ti chu. Hiche ho ibol jou nunga chu ipi kisei ham Pathen? השקיפה ממעון קודשך. Hung kumsuh in nang ma'on, leiya van thu a chun hung kumsuh in, hichea kon chun phatthei neiboh uvin kiti chu. Ajeh chu ipi o? Bat a pipa, asumpipa thu thu hi chu. Court a kihe ding teng le asumpipa thu thu dungjuia kiche ahi banga chu, Pathen in nasum abat hi a, nang chu asumpipa nahi a, mi gentheipa sum napeh jeh a chu Pathen sumpi nahi chu. Chuti ahile nan le ding phat na chu, nangin athu chu hoiya tan dinga nadei am? Ma'on. Leiya ma'on a chun hung kumsuh in lang kathu tan in. Aravot kitina a kon chun hung kumsuh in lang. Ma'on kodsho a hung kumsuh in lang, chua chun phatthei neihung boh uvin ti chu. אתה חוצפה. Ngol nahi lou ham, Pathen ahi ding, Pathen bol ding nangin nadei tia comment nabol. Lo, אני לא חוצפה, Pathen kei ngol kahi poi, kei boss kahi poi. Kei boss kahi poi in. אתה כתבת, nangin najih chu la na Torah sunga. Na Torah sunga najih chu la מלווה השם חונן דל וגמולו ישלם לו. Mi genthei kithopi a chu Pathen kithopi a, Pathen batsah pa ahi. Pathen in ken kale dit ding ahi, ti chu kale peh ding ahi. Nati chu la Bible sunga nang jih hi chu la em? Kei sei hilou pia, kei a boss kahi lou pia Pakai. Hijeh chun Pakai, ma'on kiti charity chair umna a chun hung kumsuh in lang hichea kon chun phatthei neiboh uvin. Langkhat kit a, Rosh Hashanah nia eina huhdoh u koi ham? Ma'on a um vantil, charity vantil in eina huhdoh ahi jeh a chu, hilai mun a chun hung kumsuh in lang kathu neitanpeh in, ti chu. Chuchu hintin iseidoh thei sun u, iseidoh ho jouse Pathen in phatthei eiboh u hen lang. Isei bang uva ijui theina ding uvin Pathen in lungkot eihonpeh u hen lang, Rosh Hashanah teng jongle hinna lekhabu a imin u eisut lutpeh soh kei tauhen. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.